Merhaba arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni videosuna hoş geldiniz seyirciler. Favori dizimiz Kuruluş Osman'ın çekimleri şu anda durmuş durumda, ancak Türkiye'de durum normale dönünce hemen çekimleri başlayacak. Bu videomuzda sizlere yaklaşan dizileri göstereceğiz. Arkadaşlar, önce Frig'den bahsedelim. Tahminimize göre Frig ağzını açacak ve Benge kadını onu Asma üzerinden kovmaya çalışacak ama Asma yakalanacak ve böylece Benge hataların ihaneti de anlaşılacaktır. Arkadaşlar, önümüzdeki bölümler çok güzel bölümler olacak, çünkü Kuruluş Osman tarihi bir döneme girdi. Ve ilerleyen bölümlerde ayrıca Kuyon Hasar veya Vapus Savaşı'nı da göstereceğiz. Arkadaşlar, bu konudaki görüşünüz nedir, yorum kısmında mutlaka belirteceğim. Bir sonraki analiz videomda görüşmek üzere, o zamana kadar Allah hafız.